marchais dans l'île avec mon panier d'osier. Les rues sentaient le thym qui montait du marché. Maman disait souvent va chercher le dîner. Et je partais tout seul comme un homme pressé. La coccinelle ouvrait ses volets délavés. On y parlait des gens, du Mistral, du quartier. On achetait le pain, de tomates, du lait. Et personne autrefois ne semblait s'affoler. C'étaient les rues d'avant, les commerces vivants, les voies sous les auvents, les dimanches brûlants, les odeurs de poulet, de cuir et de papier, les vieux commerçants assis devant leurs volets. Et moi je revois tout derrière les vitrines, les gens simples d'ici, les habitudes fines, comme si tous ces noms refusaient de partir et continuer la nuit doucement de vivre. Chez le père Schmitt, souvent nous allions jouer avec Nicolas caché derrière les fournées. La farine volait sur les vieux tabliers et nos rires d'enfants semblaient tout emporter. Aujourd'hui dans ces murs, l'on sert du thé glacé aux touristes venus photographier l'été. Mais moi j'entends encore les vieux fous respirer comme un passé vivant, refusant de plier. Le dimanche matin remontait du marché l'odeur du romarine sur les poulets grillés. L'orgue de Barbarie venait nous réveiller avec ses vieux refrains un peu désaccordés. Il y avait le vieux hurleur et son tambour usé, son petit chien suivait sans jamais le quitter. Et l'artiste à la craie dessinait sur les pavés des mondes éphémères, promis à s'effacer. C'étaient les rues d'avant, les commerces vivants, les voies sous les auvents, les dimanches brûlants, les odeurs de poulet, de cuir et de papier, les vieux commerçants assis devant leurs volets. Et moi je revois tout derrière les vitrines, les gens simples d'ici, les habitudes fines, comme si tous ces noms refusaient de partir et continuer la nuit doucement de vivre. Le père Chazot tenait la librairie du quartier. J'y passais des après-midi entiers à rêver. Les magazines parlaient de consoles importées et mon pif gadget brillait comme un trésor caché. 30 ans plus tard, derrière mon comptoir de bois, je repense souvent à tous ces gens parfois, car certains sans le voir vous montrent un chemin et changent doucement le reste d'un destin. Chez Chastel, le cuir, la colle et les mégots flottaient dans l'atelier jusque sur les manteaux. Quand je venais chercher nos chaussures réparées, j'avais l'impression qu'elles pouvaient toutes parler. Au bout de la rue Carnot, je revois quelquefois la pharmacie Vasse avant les cafés trop froids. Et Valérie qui riait derrière le comptoir blanc, il m'attendait impatient de foutre le camp. Les villes changent sans bris comme les saisons, les enseignes s'effacent sans demander pardon. Mais certains souvenirs refusent de mourir comme les vieilles chansons qu'on entend revenir. C'était les rues d'avant, quand le temps prenait son temps, les artisans tranquilles, les vieux commerçants, les odeurs de café, de tabac et de cuir, les places où les enfants passaient leurs loisirs. Et même si les vitrines ont changé de visage, même si les vieux noms s'effacent avec l'âge, il y a encore dans l'Is un morceau du passé qui marche dans ma mémoire sans jamais s'effacer.